Nilaiya buku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi napa jâwâbbhâ ulama? Palèng bhâghus nilaiya buku Allah Ta'ala orèng sè adhâghâng sè jujur. Jadi lebbi tèngghi dhâri orèng sè ibadah ta' ron-toron dilanggar. Anapa maksudnya? Aperrang masalah. Sabâb orèng adhâghâng nèka kaangghuy jujur, sètan karo ghi' aghânggu sakanjâ. Soro korang ènten bâgânna. Korang kena soro korang, soro korang, ya, macem-macem cara. Yang tao lè pertolongan Allah Ta'ala, aku akal-akal gini. Dhâddhi kesimpulan odi' neng alam dhunnya. Torè jhâ' bu-ambu atobhât ka Allah Ta'ala. Lè masalah tobhât nèka rawan, ca' Madhurâna tobhât nèka kasimpulanna tobhât. Salanjhângnga abâ' ta' pernah nganalè bhâghussa abâ', nèka tobhât. Enga', mon nganalè bhâghussa abâ' nèka awwâllâ karosakan. Dhâddhi tobhât enga' nèka tobhât sè bhender, ta' nganalè bhâghussa abâ'. Jhâreng abâ' pon alako bhâghus, masa ta' nganalè ya? Tao ghulâ nèka mènta salawat, pangajiân, kan alako bhâghus, masa ta' bisa ta' nganalè. Sè èmaksod dhâbu nèka, kalakowan sè bhâghus, torè pasra'aghi ka Allah Ta'ala. Sampèyan jhâ' ro'-noro' anilai. Nèka kalakowan bhâghus, ta' nganalè kalakowan bhâghus, ya. Dhâddhi kalakowan bhâghus sè èkalako abâ', manossa nèka ta' andi' hak anilai kalakowanna sè èkalako. Dâ' remma bhâi, pasra'aghi torè ka Allah Ta'ala. Rèng mon èpasra'aghi ka Allah Ta'ala, jhâ' nga'-kènga'. Dhâddhi, mon sè tabellâ cara orèng alako bhâghus neng nèka. Bâdâ pangakowan neng abâ'. Abâ' sè ta' alako bhâghus, ta' ambu sè ngarè malem katemmo bân rèng sè ta' bhâghus, pas bâdâ pangakowan bhâghus sè nèko, ya, ta' calaka. Dhâddhi, kènga'aghi ka sadhâjâ kalakowan bhâghus, sènga' sampèyan jhâ' ro'-noro' anilai. Pasra'aghi ka Allah Ta'ala. Nèka cara. Sabâlik, mon kalakowan sala, kodhu ènilai. Dâ' remma, atobhât, pas. Pas nèka, ya. Mon ta' sanèka ta' bisa. Dhâddhi, mon jhâ' pas manossana sè èkalako. Tamba arè, tamba arè, tamba senneng alako parèntana Allah Ta'ala. Dhâddhi, mon pas ka atoran agama. Kanyataanna kamma orèng tamba senneng, ya tamba salèko. Oh, di. Dhâddhi, masalah akasab urusan dhunnya nèka. Sèttong keterangan, "Wa kana ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yattajiruna fil barri wal bahr wa ya'maluna fi nakhilihim wal qudwatu bihi." Dhâddhi, sadhâjâ sahabat sokong sawirid alako bârâs koli, bârâs dhâghâng. Sanèka. Bâdâ sahabat sawirid sè ta' ètèngghâl lako, nyamana Ahlus Suffah laèn karo. Sè biaya'è para sahabat. Selama abâ' bisa alako. Ta' nyalènnè, alami, sanèka kan sanèka. Ibu, beliau jaga, sanèka cara terros. Ini para sahabat yang anèka sadhâjâ. Sobung sè nakal. Giyâ kabbhi. Ini ada perang, giyâ ada perang. Ada ibadah, giyâ ada ibadah. Urusan sini ada giyâ. Jadi parlo dhâddhi abâ'-abâ', ini parlo dhâddhi. Pon nèka sakadhâr penjelasan. Sehingga makin bermanfaat. Insyaallah, ampunan.